So far, so good. Well, so far, so good. So far, so good. So far, so good. အခု clip တွေမှာတွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲအင်္ဂလိပ်စကားပြောတဲ့အခါ so far so good ကိုတော်တော်များများကအသုံးပြုကြပါတယ်။ဒါကြောင့်သူ့ကိုဘလို့မမှန်ကန်နဲ့သုံးရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုဗီဒီယိုလေးမှာရှင်းပြပေးချင်ပါတယ်။ so far so good ကိုမြန်မာလိုတိုက်ရိုက်ဘာသာပြန်မယ်ဆိုရင်တော့အခုထိတော့အဆင်ပြေနေသေးတဲ့အခြေအနေကောင်းနေဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ဥပမာကိုကတငယ်ချင်းတွေနဲ့စုပြီးတော့ project တစ်ခုခုလုပ်နေရဆိုပါစို့ဒီအချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့အတိတယောက်က how is the project going project ရဲ့အခြေအနေဘယ်လိုရှိလဲလို့မေးလာခဲ့တဲ့အခါမှာဒီလိုလေးဖြေလို့ရပါတယ်။ So far so good. We finished the research and now we need to write the report. ခုထိတော့အခြေအနေကောင်းနေသေးတယ်အဆင်ပြေနေသေးတယ်သူတည်တနာလည်းလုပ်ပြီးပြီအစီရင်ခံစာတင်ဖို့ပဲကြံတော့တယ်။ကဲဒါဆိုရင်တော့တကယ်ချင်းတို့အနေနဲ့ so far so good ကို speaking ပြောရင်ဘယ်လိုသွားရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးသိသွားလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်။ဒါဆိုရင် so far so good ကိုသုံးပြီးတော့ speaking လေးပါတစ်ခါလေးသင်ကြည့်အောင်နော်။စာဆောင်လေးတွေကိုနောက်ကနေတေချာလိုက်ပြီးတော့ပြောပြပါ။ I started learning a new language last month and so far so good. I can introduce myself now. I started learning a new language last month and so far so good. I can introduce myself now. The new job is challenging, but so far so good.I'm learning a lot. The new job is challenging, but so far so good. I'm learning a lot. I recently moved to a new city, and so far so good. I've made some new friends. I recently moved to a new city, and so far so good. I've made some new friends. I bought a new car last year.And so far so good, it hasn't given me any trouble. I bought a new car last year, and so far so good, it hasn't given me any trouble. I decided to cut down on sugary snacks, and so far so good, I'm feeling more energized and healthier. I decided to cut down on sugary snacks, and so far so good, I'm feeling more energized and healthier.Okay, ဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးလောက်ပါပဲ See you all again in the next video. Bye bye everyone.